Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi India in Russia a kona vanleng, athah khat galbolna vanleng ho bomb khehna vanleng ti ding ahitan, bomber vanleng khat hi lahthah ding tia hi kihouna ana neiuve ti chu mu ahin. Hiche chungchang hi neokhat hin seiu hitin, chule hetthemna diuvin tulai hi amun amun a hi gal um ahitan, galpi hi hung nai deudeu jeng ahitan. Hijeh a chu India jong hin ichan ham khat hi plan anei a, agamsunga hi agangthei lampen a galmanchah ho hi lhohlut ding, galmanchah ho hi advance deuva koi ding ti hi amaho lungtup ahin, ihet diu ahin, India in tuletu a hi ipi plan agon a ahilouleh government ho jong hi ichan geiya pan alah u tam ti hi muthei hel ahitan, ajeh chu sepai ho jong hi, sepai mi khat chunga hi Indian government in asuhlut hi crore ijat ham khat hi asuhlut ji ahin, ahinla hiche ho hi suhlut talou ding tia hi amaho hin, hita chu Indian Army recruitment ho jong hi ahin suhdanglam u ahitan, tua hi Indian Army khat chunga hi atampen a 14 lakhs bou hi suhlut ding, 1 crore jong lhing talou ding ti hi amaho plan ahiuvin, hijeh a chu Agniveer tia hi amahon kum 4 service bolsah ding, hichea hi halkhat aphadeu ho hi 25% tobang hi permanent a koi ding, adang cheng hi kum 4 joule hin, hita chu nodoh ding ti chu army a jao talou dinga jong hi tohgon anei uva, hita chu amahon government fund ho hi ahithei chana save bol a, hiche tobang galvan ho hi atamthei pena chohdoh ding ti hi tuletua Indian government plan ahin, hijeh a chu tua jong hi Indian government in hiche Russia a kona bomber vanleng khat hi choh ding tia hi ana kihoupi uve ti chu mu ahin, tuletua vang hi official tah a phondohna chu ana um naipon, hijongle hiche India in tuletua hi Russia gam a kona hiche tobang vanleng advance mongmong ahilouleh world record jong break hel hiche tobang vanleng ho hi choh ding ana go e ti ahin, ahinla hichea hi US in phat masa India in S-400 ho ana choh laiya jong chu S-400 khel a hi India in Russia gam a kona galvan ho nahin choh kit uva ahile sanction kibol khum ding nahiuve tia hi ana sei ahin, ahinla tuchan geiya hi India hin hiche sanction ho sanga hi agam venbit ding hi angailu joi ti ahin, tuletua hi China in jong hiche tobang hi Russia gam a kona nachoh uleh sanction kibol khum ding nahiuve ti ahin, ahinla India hin US sanction bou hi akhohsah in, khutitah a China sanction le sanction lou ho hi anahsah poi ti ahin, ahile tua hi India in Russia gam sunga itobang vanleng ho chu choh ding tia hi ana sei ham tia ahile hichea hi mu diu ahin, YSWAM tia jong hi kihe ahin, hiche hi tuletua hi vannoi leiset a jong advance pen ahi nalai tia jong chu mu ahin, bomber tia hi Tu-160 bomber tia jong hi kihe ahin, hiche hi tuletua hi alen hat pen ahilouva ahile alen pen, hiche a danger pen tia jong hi vannoi leiset a mi jousen ahet Tu-160 hi ahin. Hiche hi tuletua hi India in Russia gam a kona kichoh ding dan ho jong hoitah a kholchilna anei tauve ti ahin, ahinla official tah a vang chu sign bolna ho, contract sign, hiche kum a hi neinpeh diu ahi, hiche lha a neinpeh diu ahi ti ho vang hi hoitah a fix hi aum naipon, hijongle tuletua hi hiche India in Russia gam a kona achohgoi ti ahin, ahinla tuletua hiche chohgot jeh a hi China jong hin ichan ham khat hiche hi India in hin nei hen lang le China a dinga jong aboina lampi tampi hung um thei ahi jeh a chu China jong hin demna ho jong ana bol e tia jong chu mu ahin, ahinla tua hi India in Russia gam a kona hiche tobang bomber ho, vanleng ho hi choh ding ti hi atup le adoi pen ahi ti ahin, ahile India in ipi bola hiche ho hi achohgot ham, tulai missile khang hita, hiche tobang bomb khehna vanleng ho chu ipi ding ham tia jong hi mi tampin thudoh inei mai thei u ahin, hiche hi hetthem diu khat chu, World War laiya US in jong Japan gam sunga hita chu, Hiroshima le Nagasaki a bomb ana kheh uva, hita atomic bomb ho ana kheh, atom bomb ana kheh khum uva, mi tampi ana thi a, tuchan geiya a effect umna jong khu missile ho mang ahilouleh, hypersonic ho, missile ho mangcha attack ana bol u ahipon, vanleng ho maimai mangcha hita chu attack ana bol u ahin, hiche bomb khehna vanleng ho mangcha hi ana bol u ahin, hijeh a chu hiche tobang vanleng hi tuletua jong hi ichan ham khat na hi phatchomna, agam a dinga galjona khat jong hithei, aban le hiche va kona hi bomb tampi po a inop jat jat gam khat sunga hi ideideina a kheh jing theina, hiche tobang advance chu ahin, hijeh a chu tua jong hi hiche akisei dan a hiche vanleng hi ahile Mark 2 ati ahile chun hypersonic missile ho toh agan dan hi kibang thim jinga jong hi ana sei u ahin, hijeh a chu India jong hin tua hi hiche tobang vanleng hi Russia a kona kilah hen lang hile ichan ham khat igam venbitna ding ahilou ahile gam khat le gam khat hung kiboi jongle nomtah a pan theina ding lampi ahi ti ahin, vanleng ho hi van chung langa alendoh teng le hin pungkah 10 alen a hijongle hita chu athao hi kichai peipei ahilou ahile, pungkah 10 jong chu hahsatah a leng u ahin, ahinla hiche tobang bomber vanleng ho hi ahi teng le chun 24 hour tobang hi nomtah a leng thei ahin, hijeh a chu ahithei chan a hiche tobang vanleng ho hi kichoh a, ama le ama hita chu refill jing thei, inop mai le thao ho jong kipoh a, asunga kona hita chu refill jing thei jong hi kit ahin, hijeh a chu tuletua hi India in jong hiche tobang hi kipoimo ahi tia chu achohgot ahin, ihetthemna diuvin tua hi tuchan geiya hi US ho hin 1950 laiya bomber hiche tobanga ana kisem bomber ho B-52 ti ho hi ajah nalai u ahin, ahinla tuchan geiya jong hi amaho hin effective tah a ti chu, hoitah a aman jing nalai u ahin, hiche sanga advance jo hi abol lou ahin, hiche US ho manchah toh hin itekah ahile chun hiche latest mong mong hi nalai ahi ti jong chu mu ahin, ihet theina diuvin US hon tuletua bomb khehna ding ho a ajah pen u vanleng chu itobang ham hiche gah ve leu hen. Hichea hi imu thei diu ahin, hiche US in tuletua aha man pen chule amin jong che tho ahin, B-52 kiti vanleng chu ahin, hiche tobanga hi US hon asem uva tuchan geiya hi ajah nalai u ahin, hiche jong hi 1952 laiya kisem ahitai ti jong chu mu ahin, hichea hi ihet theina diuvin neokhat gah ve leu hen. Hiche US hon asem u vanleng B-52 kiti pen chu ahin, hichea hi imu diu ahin, amin B-52 ahin, ahinla amaho jong hin upgrade abol jing u ahin, hiche tobang chetna jong hi umlou loi jong um ahin, ajeh chu amahon modified abol jing uva hita chu athah semsem jing u ahi jeh a chu, ahinla a machine ho, a design ho ijakai hi khuti tah a kikhel deh lou ahi ti chu mu ahin, ahile hiche itia ana sem u ham ti ahile, 15 April 1952 laiya ana sem u ahitan, kum 70 lang ahitan, ahinla tuchan geiya hi US hon ajah jing nalai u ahin. Thil khat hi US hon electronics lang thil hihen lang ipi galvan manchah jat chom chom ho hijongle ana sem ahile chun lhou vang chu lhou ji ahi nan, hijongle alui dan hi iga vet na ahile kum 70 lang ahitan, kum 70 lang thil ho tuchan geiya ajah uva ahile chun hiche tobang hi poimo lheh nalai ahi ti jong chu mu thei ahin, ahile tu chunga India in achoh got Tu-160 pen hi ga ve kit leu hen, hiche Russian made ahin. Itih kuma ana sem u ham ti ahile, amaho hin ana sem nau hi 18 December 1981 laiya ana sem u ahitan, chujong hi kum 40 lang ahitan, ahinla tua hi kasei ma banga chu Russia te jong hin hita chu aban bana hita chu upgrade ahin bol jing u ahin, tu le tua India in choh ding agot pen hi ahile a latest pen ahin, tua news dang hoa kimu dan dungjuiya chu ahile, hichea jong hi imu diu ahin, Russian White Swarm tia jong hi kihe in, Swarm, ama hi bomber, bomb khehna vanleng ahin, ama jong hin world record jong hi break ana bol e tia jong chu mu ahin. Ajeh chu ama hi 25 hours sunga hi kilometer 20,000 alengdoh thei ti ahin, ahuti ahile chun hat mong mong tina ahin. Hijeh a chu tu le tua hi India ten jong hiche kipoimo ahin, hiche tobang hi itiham khat a gal aum a hijongle panchahna thei lampi tah khat ahin, hijeh a chu agangthei pen a hiche India in jong choh ding ahi tia chu India te hin Russia gam a kona hiche Tu-160 ho hi lah dinga hi phatsahna ana nei tauve ti ahin, kasei ma banga chu tu le tua vang hi official tah a sign bolna ho vang chu aum chet naipon, hijongle India in jong hiche tobang bomb khehna vanleng ho hi Russia a kona choh dinga hi phatsahna ana nei tauve ti ahin, itiham khat a hung kihou chet thei uva sign ahin bol uva ahile chun gangtah a India in jong hiche tobang vanleng ho hi kinei vah ding ahitai ti chu tuni ihet theina diuva Kuki Channel mangcha in sei theiu. Hiche chan chu ahin, ihet them soh kei diu katahsan in, ichan gei a hat ahilouleh itobang ham, US a ho toh compare ibol ahile itobang ham, ahilouleh hiche chohna ding chungchanga US in ichan gei a India gihna anei am, India a dinga aphat le aphat louna ahilouleh US alunghan dan ho neokhat iga het theina diuva tuni ihin kihilchet theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.